Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Komandu Jerál foun PNTL tenke halakon sistema familiarizmu, nepotizmu no grupuizmu. Prezidente Komisaun B, Deputadu Domingos Augusto Decker, hato'o rekomendasaun ne'e tanba mandatu atuál Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Henrique da Costa, ho segundu Komandante Jerál PNTL, Pedro Belo, sei termina iha Marsu tinan ne'e. Nune'e nia parte husu Komandu Jerál foun mai, ne'ebé sei lidera instituisaun PNTL, tenke halakon sistema familiarizmu, favoritizmu no nepotizmu iha instituisaun laran, tanba konsidera kontra ema seluk nia direitu no vontade. Tanba tuir ninia observasaun, husi komandu ida ba komandu seluk, lidera instituisaun PNTL hanesan de'it, liuliu mosu irregularidade, hanesan akontese daudaun ba rekrutamentu kadetes foun PNTL. Ne'ebé realiza ona fiskalizasaun balu. Bazeia ba preokupasoens ne'ebé mak hato'o husi kandidatu kadete sira. Komisaun B nia parte, depois de rona tiha informasaun, simu evidénsia balu husi kandidatu kadete sira, entaun aselera kedas ba halo ami-nia fiskalizasaun. I sei kontinua nafatin atu halo fiskalizasaun. Maibé, Komisaun B mós sei rona, no sei hein relatóriu husi Komisaun de Supervizaun ba prosesu ne'e rasik. Públiku presiza hatene katak, liga ba Komisaun de Rekrutamentu, iha Komisaun de Rekrutamentu, i iha mós Komisaun de Supervizaun. Ne'ebé atu halo superviziona, halo akompañamentu permanente ba prosesu rekrutamentu. Maske Komisaun Supervizaun ne'e la envolve iha desizaun. Maibé sira halo akompañamentu. Tanba ne'e maka Komisaun B nia parte, Parlamentu nia parte, no mós governu, sei hein relatóriu husi Komisaun Supervizaun. I Komisaun B kontinua nafatin halo fiskalizasaun, atu halo konfirmasaun, hodi hetan serteza. I depois entrega rezultadu tomak ba parte kompetente. Durante fiskalizasaun ne'e deteta irregularidade? Com certeza, irregularidade ne'e iha ka lae, ami simu de'it dadus husi kandidatu kadete sira. Bazeia ba dadus ne'e, dadus ne'e konsidera hanesan evidénsia balu. Depois, ami-nia parte ba halo fiskalizasaun, ba halo konfirmasaun. Depois konfirmasaun dadus irregularidades ne'ebé maka kandidatus kadete sira hato'o ne'e, é loos, se loos karik, presiza. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.